dab tsi Nkaj Tswb? Twb kuv mus pem nyab Xaiv nkawd na, hnov lawv tias muaj ib niag yawm saub tuaj txog saib yaig pem no, kuv mus saib yaig me ntsis na ha. Hnov lawv hais tias muaj ib tug paub saib thiab no mas. Los, es yog ntawd koj yuav mus dab tsi niam hlob Ntxoov? Txiv, koj sim pab saib. Yog ntawd koj pab kuv mam pab koj saib sab no yog nim no koj tus txiv sab mog. Nej twb yog txawj ua neej kawg. Ub yom, zoo kawg thiab, tab sis mas koj tus txiv no zoo li nws khwv tau los zoo li khwv tsis txaus nws siv os. Mas koj ua niam mas koj yim khwv no xav tias yim ntxiv tab sis yim khwv ces nws yim lauj xwb ua no, thiab koj khwv sab twg los zoo li nws lauj tag huv no mog. Zoo li no, ho sab no ces yog koj sab, koj txoj hmoov zoo os, koj hmoov loj na. Koj khwv dab tsi yog dab tsi os mog, koj txoj kab teg zoo zoo na mog, koj khwv yam twg yog yam twg. Ho koj tus txiv noj koj txoj hmoo os mog, kuv hais li no rau koj, nws tsis yog nws yuav los siv los tsav koj, nws siv los thaum koj xwb lub neej, kuv hais no rau koj mog es txhob tu siab. Koj txoj hmoov puag heev, mas ua lub siab loj loj na mog. Sim neej no ces yeej xav kom zoo kawg tab sis mas ua li hais, tej laus niam txiv piv lus tias txus xav txus plag ntxhav zoo li no, koj tus txiv ces yeej tsis txog qhov twg os mog, hais li no rau koj na. Es yawm saub, koj yeej hais yog kawg li os. Kuv ces yeej tsis pom qab muaj txoj sia txoj pa mus cog rau leej twg li. Muaj kuv tej niag me nyuam ces lam nyob ua cas lwj sib ib mus lawm xwb os. Es yog li ntawd no koj sim pab saib kuv lub neej tom ntej seb puas muaj ib tug los hlub hlub kuv thiab los pab kuv. Kuv lub neej no ces nyob lwj siab dhau. Li ntawd los kuv hais rau koj me ntxhais mog, kuv yeej yog yawm saub tab sis mas kawg lub ntuj lub teb, kuv yeej thov huab tais ntuj yeej hais tias yog li ces tau kawg koj lub neej tom ntej tab sis mas zoo li cas los ntshe nws yuav me ntsis xav txheej no na mog, hais rau koj me ntxhais paub li ntawd mog. Yawm txiv, xav txheej ne nyaj me yuav me ntsis xyab ntawv xwb os. Lawv tias lawv tsis yuav cov nyiaj kwj no mog, lawv yuav nyiaj ntsuab nyiaj ntu las no hais rau koj li ntawd mog me ntxhais. Hais li ntawd no. Yog li ces twb npaj tau tuaj mas muab rau koj mas. Yog cov no mas thiaj yog nyiaj ntsuab nyiaj ntu las mog, hais rau koj paub li ntawd, es tau qhov no lawm ces qhov no ces pab tau koj mog, es zoo siab, kuv mus khaws cia na. Yawm txiv, yog li ntawd ces koj pab kuv pab keb kom kuv dim txoj niag kev nyuaj siab ntxhov plawv no thiab. Kuv mam pab koj mog, kuv mam xyuas seb zoo li cas. Me ntxhais, kuv hais ntawd rau koj no, koj poob siab. Nej no luag hais li no, tom kuv ua txiv saub los qhia rau koj me ntxhais. Koj txoj kev los ua neej rau lub ntiaj teb no, koj me ntaub noj ntawv haus, ntaub txij ntawv nkawm, ntaub tub ntawv kiv los zoo tshaj plaws na mog. Kev koj khwv noj khwv haus, khwv nyiaj khwv txiaj khwv kub los tau noj tau haus. Tab sis tus niam no niaj hnub nrog koj nyob no mas tej zaum yog neb ua li hais ua maj ua tshaj zog lawm thiaj li los tau tus no. Tus no li ntaub noj ntawv haus tsis yog koj tus ib niam txiv ib txhis, luag tias ntuj xyeeb kab teb xyeeb kev koj yuav los yog ntaub noj ntawv haus no mog. Hais rau koj li no xwb, koj txhob tu siab, koj tseem yuav tshuav kev ua neej. Koj tus yuav hlub koj tshaj yog ib tug tub nyob rau sab hnub poob, tus tsis loj tsis siab, tus zoo nraug ntxiag, tus ntawd mas thiaj yuav yog tus yuav los hlub koj. Neb ntaub nyiaj kawg ntawv phuaj txwm thiaj sib sau, neb los ua neej, neb thiaj tsheej haj khwv nyiaj khwv kub los thiaj tau, thiaj li zoo tshaj li lub teb xws li lub chaw na mog. Kuv hais rau koj me ntxhais na mog. Ua tsaug yawm txiv Saub, kuv mam li ua li koj qhia os.